Muy buenos días a todos, bienvenidos a más un video de Brumisil Ideas y Soluciones. Hoy os traigo el sonido de este motor, que es un motor 1000, ¿vale? Vamos en carretera y me voy a callar para que ustedes escuchen, tanto cuando reduce la marcha para darle un poco más de empuje al coche, cuando hace una reducción para acelerar un poco más rápido, como cuando va en velocidad crucero, ¿vale? Así que disfruten del sonido. Estamos en carretera, dentro del coche, los cristales están cerrados, entonces para que ustedes sientan pues las vibraciones y todo el sonido de este coche, ¿ok? Abrimos un poco el cristal para que vean la diferencia. Es un motor 1000, pero es un motor 1000 con turbo. Así que en la hora de la verdad, en la hora que necesites un poco de empuje, se nota. No es como si tienes un motor 2000 o 1900, ¿vale? Tenemos 111 caballos, recordar, 111 caballos, que tampoco... Bueno, hay peores, pero también hay coches mejores, con más potencia. Pero para este motor, al tener turbo, se nota que responde. Ahora mismo, yo voy a 80, ¿vale? Y si le doy el acelerador, tarda un poco en desenvolver, pero nos hemos puesto en 120 en un momento. Si tenéis más dudas, alguna pregunta, yo tengo el coche relativamente hace poco tiempo, pero si os puedo ayudar con alguna duda que tengas, alguna inquietud, que estés como... mucha gente que quiere comprar un coche necesita pues tener una opinión personal, no solo de los vendedores, de gente sospecha que digan cosas que te incentive a comprar solo porque quieren vender, ¿vale? Esta es una opinión personal mía y son cosas que yo veo que me gustaría mirar, o que me digan en la hora de yo poder comprar. O sea, una opinión personal de una persona que ha comprado el coche, lo está probando y que a lo mejor tienes esa inquietud y dices, ostras, ¿cómo sonará el coche? No lo he podido probar. Yo no he probado el coche antes de comprar, no tenían para prueba, así que todo es una novedad para mí y la verdad que no me arrepiento
me arrepiento porque miren, voy a 88, le damos un poquito el acelerador, hace una reducción, estamos en 120. Han pasado muy pocos segundos hasta que llegó de 80 a 120. Si se dan cuenta, el motor es un motor 1000. Alcanza los... La he probado, no he apretado mucho, pero hasta 170 kilómetros por hora en autopista he podido llegar. Obviamente, al ser un motor de más baja cilindrada, a la hora que le tienes que dar un powercito, pues te consumirá mucho más, ¿vale? Te consumirá seguramente en la casa de los 10, 11, pero si vas con tranquilidad, si vas de paseo, si vas con tiempo para el trabajo, que muchas veces pues gastamos más por querer estar un poquito más en la cama y nos retrasamos, que a veces a mí me pasa, no siempre, pero a veces el cuerpo está tan cansado que dices, me quedo un ratico más, y después para llegar a tiempo al trabajo pues tienes que acelerar un poco más y aumentar el consumo. Entonces todo es una suma de gasto, ¿vale? Aprovechaste más tiempo, pero gastaste más el tiempo, lo gastaste en dinero, porque tienes que poner más gasoil. Así que si quieres un consumo más económico para el motor que tienes, tienes que pues andar más suave, ¿no? Cumpliendo como las reglas del juego, cumpliendo los límites de velocidad, yendo en la tranquilidad, pues esto te hará un consumo entre los 5,5, no te pasará de los 6,5, ¿vale? Así que pues esta es mi opinión personal, y el próximo video sí que será de los trucos escondidos que tiene este coche, ¿ok? Así que si aún no lo has hecho, suscríbete a mi canal, dale like, comenta si tienes alguna duda, alguna inquietud, tendré todo el gusto de contestar. A veces no contesto al momento, pero contesto, ¿vale? Así que gracias por asistir.